Seo cheantar ó mé mara bhí scat na Gréine an deireadh seachtaine seo caite, agus cumarú cé bliain Coláiste Bhríde faoi lean teoil. Cé grótéanna spríar na sráidine ag pobl na háite ómós do bhainíthirí Coláiste Bhríde. Rinneann tathair Brian mac Rís afran ó mé a cheilire a scileige agus rinne ceiliúrú ar an éireacht a dag Coláiste Bhríde ag an phobal Gaelach. Curran fáilte faoile rih phobal na Gaeilge, agus a háirithe, róise a cantácha féit ó mé an deireadh seachtain na seo, le cumarú a dheanú ar bhunú Coláiste Bhríde in 19 a dóí. Tar éis harmanas na maine chuoifar ar dwatha háas chun farige ag tarint rás a curra idir an funte galda agus céimh ó mí mara. Bás cin casla i dtír chonal a hanaic na curratha dua, agus cé ganneachaíon tíide gonne na báid, bhailí na slúte cós na céha, le takeíocht a thuirsta na chomíthirí. Bhí duine ag teacht as ceantar eile, Belfast, Dundalk, na Racha Haas, and ag cur codíil, and táid ag éirí an Gaeilge a cur chun cin an ceantar seo, agus tá codí díth orín, as na ceantar ar Racha Haas, Dundalk, and tá an aim áiríal ar an ceantar seo, má bíonn mid ag obair le céil, beidir go bhfuil ceantaí smó a an Gaeilge a spréige. Bhí na saothar féin cruthithe a deispóinte ag muintear cairlinne go míosúil i ggéanach na ceardaíochta, ach bhugadar an téanach go chuméid don cheilriú. Bhí turas a garan na seanraí agus a gairt chapail timpeall na náiteanna ar ó baint leofail leis an Coláiste, agus tugadh eolas bhí héireacht agus seanchas na cheantar. Duneart seanachais agus scéal daonnta sa ceantar seo agus tá leog bhain ada na uí bhain ada trí cinnas fearr lomsa. Fagú talan ag mac an tíisi agus beag talamh a fuirse. Farmint an ardmhíon agus thuirse is a tóir ar bhain bhí chomhaird leis. Daimse se ban in sa Spáin agus thug se rás go héireann agus thug se gealtain tí gur raibh neart talamhaige a nuair a tháinig sin seo bhí sé soilir nach mór aige agus bhí an ddímarthaí agus bhfuil chomór sin gur hit sílig agus fuair sí bás go topann ar an spáte. A bhí muinte na háite chu tóga leis an bhanas daithe gur choirú an seoí ebhniú uidí ná agus bháil ten scéal logbhain ada rólas a hantaine sa ceantar. Tá muinte na háite ionta bradúil gur buliú Coláiste Bhríde seo agus dearann dearmar leis an riú, cé bhfuil an clú ar Coláiste Bhríde an fáiste, táach muintear an mhaith gur buliú an seo an Coláiste agus an deireadh seachtaine seo bhí a hantaine an mhaith ag ceiliúrú an scéal sin.